Шъыпкъэ, о укощыжьыгъэми ӏофыгъэп, сыда пӏомэ уятэ иунэ узэрифэжьыщтым фэмыщыӏэжьэу удэгуӏэщтыгъэ. Ау сыда ситхьэ сурэтхэр кӏэптыгъугъэхэр? Якъубэ джэуап ритыжьыгъ Лаван. Сэ сыщынэщтыгъэ, о пхъухэр степхыжьыных пшӏошӏыщтыгъэ. Уитхьэ сурэтхэр зэбгъотылӏэхэрэр псаоу къэнэжьыщтэп. Тиӏахьылхэр шыхьаты орэхъух. Зэкӏэ къэлъыхъури оуер штэжь. Якъубэ ышӏэщтыгъэп ахэр Рахилы къызэритыгъугъэхэр. Лаван Якъубэ ишэтыри, Лые ишэтыри, етӏанэ бзылъфыгъэ унэӏутитӏумэ яшэтыри ачӏэхьагъ, ау зи къыгъотыгъэп. Лые ишэтыры къызчӏэкӏыжьым, Рахилы ишэтыры чӏэхьагъ. Рахилы тхьэ сурэтхэр ыштэхи, мэхъшэ уанэм ычӏэгъы чӏилъхьагъэх, ежь ахэмэ атетӏысхьажьыгъ. Лаван зэкӏэ шатырхэр къылъыхъугъ, ау зи къыгъотыгъэп. Ежь Рахилы ятэ риӏуагъ, Сизиусхьан къысфэрэмыгубж, ыпашъхьэ сыкъэтэджын зэрэсымылъэкӏырэмкӏэ сэ бзылъфыгъэ ӏофэу хъурэр сиӏ. Лаван лъыхъуагъэ, ау тхьэ сурэтхэр къыгъотыгъэхэп. Джы Якъубэ къэгубжи Лаван ыгъэмысэу ыублагъ. Сыда сызэрэмысэр? Сыд псэкӏода тшӏагъэр сауж уимыкӏынэу? О зэкӏэ сиӏапӏэмэ уяплъыгъ. Сыда уиунэ илъ пкъыгъо пстэумэ ащыщ къэбгъотыгъэр? Мары, илъэс тӏокӏырэ уадэжь сыщыӏагъ. Уимэлхэми уипчэнхэми чэрэзыжьыгъэ къахэкӏыгъэп. Уиӏэхъогъу щыщ мэлхэр тшхыгъэхэп. Хьэкӏэ-къуакӏэм зэхицунтхъагъэу къыпфэсхьыжьыгъэп. Ар сэ сизэрарыгъ. Джащ фэдэх илъэс тӏокӏэу уиунэ щисхыгъэр. Уипшъэшъитӏумэ апае илъэс пшӏыкӏуплӏырэ сыпфэлэжьагъ, илъэсихырэ уибылымхэм апае. Ау о къыстефэрэ тыныр гъогогъуипшӏэ зэблэпхъущтыгъэ. Сятэ и Тхьэ, Ибрахьимэ и Тхьэ ыкӏи Исхьакъы ищынагъо скӏымыгъугъэмэ, о джыри сэ ӏэнэкӏэу сыптӏупщыжьыщтгъагъэ. Ситхьамыкӏагъэрэ ӏофэу сӏэхэмкӏэ тшӏагъэмрэ Тхьэм къылъэгъухи, тыгъосчэщы ар къыскъоуцуагъ. Лаван джэуап Якъубэ къыритыжьыгъ, Пшъашъэхэр сэ спхъух, сабыйхэр сэ сисабыих, былымхэр сэ сибылымых, зэкӏэ о плъэгъурэр сэ сий. Спхъухэмрэ ахэмэ къалъфыгъэ сабыйхэмрэ агу хэзгъэкӏын слъэкӏыщта? Джы орырэ сэррэ тызэгъэзэгъ, тазфагуи шыхьат ерэт. Якъубэ мыжъо ин саугъэтым фэдэу зандэу ыгъэуцуи, иӏахьылхэм ариӏуагъ, Мыжъохэр къэшъуугъоих. Ахэмэ мыжъохэр къаугъоигъэх, ӏуашъхьэу зэтыралъхьи, а ӏуашъхьэм ылъапсэ щышхагъэх. Лаван ащ Егар Сахьадутӏэ фиусыгъ, Якъубэ ащ Галеед фиусыгъ. Лаванэ къыӏуагъ, Непэ мы ӏуашъхьэр оррэ сэррэ тазфагукӏэ шыхьат. Ащ къыхэкӏэуи ащ Галеед раӏо. Джащ фэдэуи Мицпэ, Лаван зэриӏуагъэм пае. Зиусхьаныр оррэ сэррэ къытлъэрэплъ, тызэгокӏыжьэу тызэрэмылъэгъужьи зыхъукӏи. Спхъумэ о дэеу уадезекӏо зыхъуджэ, ащыгъум зэгъашӏэ, сэррэ оррэ цӏыфэп, тазфагу Тхьэр шыхьатэу дэт. Лаван Якъубэ риӏуагъ, Мары мы ӏуашъхьэр, мары мы саугъэтри сэрырэ оррэ тазфагу дэзгъэуцуагъэр. Мы ӏуашъхьэм сыкъыблэкӏэу, бзэджэ ӏоф пае сэ уадэжь сыкъызэримыхьащтымджэ, ори мы ӏуашъхьэми мы саугъэтми укъыблэкӏэу, бзэджэ ӏоф пае садэжь укъызэримыхьащтымкӏэ, мы ӏуашъхьэри шыхьат, мы саугъэтри шыхьат. Ибрахьимэ и Тхьэ, Нахор и Тхьэ, хыкумышӏэу тазфагу дэрэт. Якъубэ ежь ятэу Исхьакъ ищынагъокӏэ тхьэрыӏо ышӏыгъ. Якъубэ ӏуашъхьэм къурмэныпхъэр щышӏуибзыгъ, ӏахьылхэми къяджагъ шхэнхэу. Зэшхэхэм ахэмэ ӏуашъхьэм чэщыр щырахыгъ. Лаван пчэдыжьым ипхъорэлъфхэми ыпхъухэми къябэужьыгъ, ахэмэ Тхьэм ынэшӏу къащифэнэу афелъэӏуи, етӏанэ ядэжьы къежьэжьыгъ. Якъубэ ежь игъогу техьажьыгъ, Тхьэм имэлаӏичхэр ащ къыпэгъокӏыгъэх. Ахэр зелъэгъухэм, Якъубэ къыӏуагъ, Мыр тхьэуцупӏ. А чӏыпӏэм Маханаим фиусыгъ. Якъубэ мэкъэгъэӏухэр ыпэ ригъэшъхи, Эдом хэгъэгум щыӏэ хэкоу Сеир ежь ышэу Исау ыдэжь ыгъэкӏуагъэх. Ахэмэ унашъо афишӏэу ариӏуагъ, Мырэущтэу ешъуӏу, сизиусхьанэу Исау, мары уипщылӏэу Якъубэ ыӏорэр, Сэ бэрэ хымэ хэгъэгум Лаван дэжь сыщыпсэугъ. Джы сиӏэх цухэри, щыдхэри, мэлхэри, унэӏут хъулъфыгъэхэри, унэӏут бзылъфыгъэхэри. Унэшӏу къысщыфэным сыщыгугъэу сизиусхьаны сикъэбар раӏонэу къэсӏопщыгъэх. Мэкъэгъэӏухэм къагъэзэжьи, Якъубэ къыраӏуагъ, Пшэу Есау дэжьи тыщыӏагъ. Ар ежь къыппэгъокӏыгъэу къакӏо, нэбгырэ шъиплӏи игъус. Якъубэ лъэшэу къэщтагъ ыкӏи къэгумэкӏыгъ. Кӏыгъугъэ цӏыфхэри, былымхэри, махъшэхэри купитӏоу ыгощыгъэх. Есау зы купым къытебанэу зэхикъутэмэ, егупшысагъ Якъубэ, адрэ купым зыкъыгъэнэжьын ылъэкӏыщт. Якъубэ къыӏуагъ, Сятэ Ибрахьими сятэ Исхьакъи я Тхь, Зиусхьанэу, сихэгъэгу, сиӏахьылхэм адэжь згъэзэжьынэу къысэзыӏуагъэр ыкӏи ынаӏэ къыстетынэу сызгъэгугъагъэр. Къыстефэрэп сэ зэкӏэ шӏугъэу, зэкӏэ шъыпкъагъэу о уипщылӏ къыфэпшӏагъэр. Сибэщ закъо сӏыгъэу мы Иордан псыхъом сызэпырыкӏыгъагъ, джы купитӏу мылъку яӏэу сигъусэ. Сыщыухъум, сэ тшэу Есау, сэ ащ сыщэщынэ. Ар къэкӏонышъ тиукӏыщт. О къысэпӏуагъ, Сэ о шӏу къыпфэчӏэщт. Зэрэбэм къыхэкӏэу плъытэн умылъэкӏыщт хы пшахъом фэдэу уилъэуж згъэбэгъощт. А чэщыр Якъубэ а чӏыпӏэм щырихыгъ, пчэдыжьым ӏэхъогъумэ Есау пае тынхэр къахихыгъэх, мэл шъитӏу, тӏы тӏокӏ, якъунанхэр акӏыгъухэу ащырэ мэхъшэ щэкӏ, чэм тӏокӏитӏу, цуипшӏ, щыдыбз тӏокӏ, щыдыпшӏ. Иунэӏутмэ ӏэхъогъу пэпчъ шъхьаф-шъхьафэу арити, ариӏуагъ, Сапэ шъуитэу шъукӏу, шъуазфагу чӏыгууанэ къижъугъан. Апэрэм унашъо фишӏыгъ, Сэ тшэу Есау уӏукӏэу, хэты урий, тыдэ укӏорэ, хэты иӏэхъогъуа уапэ итыр ыӏоу къызыоупчӏыджэ, джэуап ет, Мыхэр уипщылӏэу Якъубэ ибылымхэу сизиусхьанэу Есау тыны къыфишӏыгъэхэр ары, ежь Якъубэ таужы ит. А дэдэр унашъо афишӏыгъ ятӏонэрэми ящэнэрэми зэкӏэ ӏэхъогъумэ ауж итыгъэхэми. Етӏанэ пагъэхъожьынэу, Мары уипщылӏэу Якъуби таужы ит. Джаущтэу тынэу ыпэ ригъэшъыгъэхэмкӏэ Есау ыгу ыгъэушъэбынэу гугъэщтыгъэ. Етӏанэ сэри зезгъэлъэгъун, джащыгъум дэгъоу къыспэгъокӏынджи мэхъу. Тынхэр ыпэ ригъэшъыхи, ежь а чэщыр пщыпӏэм щырихыгъ. Ау а чэщ дэдэм Якъубэ къэтэджи, ишъузитӏуи, иунэӏут бзылъфыгъитӏуи, ыкъо пшӏыкӏузи зыдырищажьэхи, псыикӏыпӏэмкӏэ Ябок зэпырыкӏыгъ. Ахэр псыхъом зэпырищыгъэх, зэкӏэ иӏагъэр зэпырищи, ежь Якъубэ изакъоу къэнагъ. Нэфылыр къызэкӏэчыфэ зыгорэ ащ къебэныгъ. Къызэрэтемыкӏошъущтыр ащ къызелъэгъум, ыкопкъ зэрытыпӏэ къеуи къупшъхьэ зэрытыпӏэм къырифыгъ. Етӏанэ къыриӏуагъ, Сыкъэтӏупщ, нэф къэшъыгъ. Якъубэ къыӏуагъ, Унэшъу къысщымыфэу устӏупщыщтэп. Сыда о пцӏэр? Адрэр къеупчӏыгъ. Мыдрэм къыӏуагъ, Екъуб. Арыти адрэм къыриӏуагъ. Джы къыщегъэжьагъэу о пцӏэ Якъубэжьыщтэп, Израил нахь. Сыда пӏомэ, о Тхьэми цӏыфхэми уябэныщтыгъэ, текӏоныгъэри къыдэпхыщтыгъэ. Якъуби елъэӏугъ, О пцӏэ къысаӏу. Адрэм къыриӏожьыгъ, Сыд о сцӏэ хэбгъотэщтыр? А чӏыпӏэм ащ ынэшӏу къыщыщифагъ. Якъубэ ар зыщыхъугъэ чӏыпӏэм Пенуел фиусыгъ. Ащ къикӏырэр, Сэ мыщ Тхьэм ынэгу сыщыкӏэплъагъ, псаоуи сыкъэнэжьыгъ. Якъубэ Пенуел къыдэкӏы зэхъум, тыгъэр къыкъокӏыгъ, ар икопкъэу узырэм ригъэлъэщаощтыгъэ. Джащ къыхэкӏэу джы къызнэсыгъэм израиль цӏыфхэм копкъ зэхэтыпӏэм фо телъыр ашхырэп. Сыда пӏомэ, къебэныгъэр Якъубэ ыкопкъ зэхэтыпӏэм фо телъым къеогъагъ. Якъубэ зэплъэм ылъэгъугъ, Есау къакӏо, нэбгырэ шъиплӏи игъус. Лыеи, Рахели иунэӏут бзылъфыгъитӏуми ясабыйхэр Якъубэ янэхэм акӏыгъунхэу ышӏыгъэх. Иунэӏут бзылъфыгъэхэмрэ ахэмэ ясабыйхэмрэ апэ ригъэуцуагъэх, ахэмэ ауж Лыерэ ащ исабыйхэмрэ ригъэхьагъэх, етӏанэ зэкӏэми аужы Рахелрэ Юсыфрэ ригъэуцуагъэх. Ежь зэкӏэ ахэмэ апэ иуцуи, ышы екӏуалӏэзэ чӏыгум нэсэу блэунае шъхьащэ ышӏыгъ. Ау Есау къыпэгъокӏи, ӏаплӏ къырищэкӏыгъ, ыпшъэ зыкъыридзи къебэугъ ыкӏи гъыгъэх. Есау зэплъэм, шъузхэри бынхэри зелъэгъухэм, къыӏуагъ, Хэт щыщых мы уигъусэхэр? Якъубэ джэуап къытыжьыгъ, Тхьэм уипщылӏы къыритыгъэ бынхэр арых. Бзылъфыгъэ унэӏутхэмрэ ахэмэ ясабыйхэмрэ Есау къекӏуалӏэхи шъхьащэ къыфашӏыгъ. Ащ ыужы Лые исабыйхэр игъусэхэу къекӏуалӏи шъхьащэ къыфашӏыгъ, етӏанэ Рахелрэ Юсыфрэ къекӏолӏагъэх. Есау къыӏуагъ, Мы сызыӏукӏэгъэ ӏэхъогъухэр сыд лӏэужыгъоха? Якъубэ джэуап къытыжьыгъ, Ар сизиусхьан нэшӏукӏэ къысэплъыным пае. Сэ сиӏэр икъущт, чъы, Есау ыӏуагъ. О уиер о уерэӏ. Хьау, ыӏуагъ Якъубэ, нэшӏукӏэ къысэплъыри, мы тыныр сӏых, ау о укъысфэшӏу дэд. Якъубэ елъэӏущтыгъэти, Есау тыныр ыштэнэу къезэгъыгъ. Гъогум тытехьан, къыӏуагъ Есау, сэ уапэ ситэу сыкӏощт. Ау Якъубэ ащ риӏожьыгъ, Сизиусхьан, тапэ итэу кӏо, сэ уипщылӏыр, мэкӏэ-макӏэу, былымхэр зэрэкӏощтым фэдэу, сабыйхэр зэрэкӏощтым фэдэу сыкъэкӏощт зиусхьаным дэжь, Сеир сыкъэсыфэ. Есау къыӏуагъ, Цӏыфэу скӏыгъухэм ащыщэу заулэ уигъусэнэу къэзгъэуцун. Якъубэ къыӏуагъ, Сыда ар зэрищыкӏагъэр? О, сизиусхьан, укъысфэдэгъущ! А мэфэ дэдэм Есау ежь игъогукӏэ Сеир къыгъэзэжьыгъ. Паддан-Арам къикӏыжьи, зи мыхъун къемыхъулӏэу Якъубэ Ханаан хэгъэгум ит Шэхем къалэм къэкӏуагъ, къалэм дэмыхьэу ащ пэмычыжьэу къыщыуцугъ. Шэхемы ятэу Хаморэ ыкъомэ яшъофы щыщэу чӏыгу ахъщишъэкӏэ ыщэфи, ащ ежь ишэтыр щигъэӏагъ. Динэ, Лые ыпхъоу Якъубэ къыфилъфыгъэр, а чӏыпӏэм щыпсэурэ пшъашъэмэ адэжь кӏуагъэ. А хэгъэгум ипщэу Хев лъэпкъым щыщэу Хамор ыкъо Шэхем пшъашъэр къылъэгъуи ыубытыгъ, голъи лые рихыгъ. Ащ ыпсэ Якъубэ ыпхъоу Динэ кӏэрыпкӏагъ, пшъашъэр шӏу ылъэгъугъэу Шэхем ятэу Хамор риӏуагъ, Мы пшъашъэр шъузыджэ къысфащ. Якъубэ ыпхъоу Динэ напэ зэрэтырихыгъэр зэхихыгъ. Ау ыкъохэр былымхэм апэтхэу шъофым щыӏагъэхэти, ахэр къэкӏожьыхэфэ Якъуби зи ыӏуагъэп. Шехем ятэу Хамор Якъубэ дэжь къыдэгущыӏэнэу къэкӏуагъ. Якъубэ ыкъохэр хъугъэр зызэхахым шъофым къикӏыжьыгъэх, лъэшэу гукъао лӏымэ ащыхъугъ. Губжым къызэкӏигъэнагъэх, сыда пӏомэ ар Якъубэ ыпхъу Лые зэрэрахыгъэр Израилкӏэ емыкӏушху, аущтэу пшӏэ хъущтыгъэп. Хаморэ къыӏуагъ, Сэ скъо Шехем ыгуджэ шъуипшъашъэ кӏэрыпкӏагъ. Сышъолъэӏу шъузджэ ар ащ къешъут. Благъэ шъукъытфэхъун, шъуипшъашъэхэр тэ къытэшъутыхэзэ шъушӏын, тэ типшъашъэхэр шъо шъуштэных. Шъукъыддэпсэу, тичӏыгуи шъуапашъхьэ илъ, шъущыпсэу ыкӏи шъущылажь ащ, шъуиунаеуи зыӏэкӏэжъугъахь. Ежь Шехем пшъашъэм ятэрэ ышыхэмрэ ариӏуагъ, Нэшӏуджэ шъукъысэплъынэу тшӏэ къодыемэ, зэкӏэ зыфашъуӏорэр къышъостыщт. Анахь осэ лъапӏэмрэ тынхэмрэ къэжъугъэнаф. Зэкӏэ зыфашъуӏорэр къышъостыщт. Пшъашъэр шъузыкӏэ къысэшъутынэу ары ныӏэп сызыфаер. Якъубэ ыкъомэ джэуап аратыжьыгъ, Ар тфэшӏэщтэп. Цӏыфэу сунэт амышӏыгъэм шъузкӏэ тшыпхъу еттыныр тэрджэ емыкӏу хъущт. Шъо шъуилъэӏу тэ тыкъызезэгъыщт закъор шъори тэщ фэдэ шъухъоу, зэкӏэ шъо хъулъфыгъэу шъуиӏэр сунэт шъушӏыгъэ зыхъуджэ ары. Ау сунэт зяжъугъэшӏынымкӏэ шъукъытэмыдэӏумэ, тэ тшыпхъу тэштэшъ, тыӏокӏыжьы. Хамори ащ ыкъо Шехеми а гущыӏэхэр агу рихьыгъэх. Шехем ащ лъыпытэу сунэт заригъэшӏыгъ. Ятэ иунэу исхэмкӏэ Шехем ары лъытэныгъэ анахьэу зыфашӏыщтыгъэр. Хаморрэ ащ ыкъо Шехемрэ якъалэ икъэлапчъэ къыӏухьэхи, къэлэдэсмэ моущтэу араӏуагъ, Мы цӏыфхэр тэрджэ мамырых, мы чӏыгум щэрэтӏысхи шъхьафитэу щэрэлажьэх. Япшъашъэхэр тэ шъузкӏэ къатштэхэу, тэ типшъашъэхэри ежьхэм яттыхэу тшӏыщт. Мы цӏыфхэр къыддэпсэунхэу, зы цӏыф лъэпкъэуи тыщытынэу къызезэгъыщтхэр, ежьхэр сунэт зэрашӏыгъэм фэдэу, тэри зэкӏэ тихъулъфыгъэхэр сунэт тшӏымэ ары. Ахэмэ адедгъаштэ къодыемэ, къыддэпсэущтых. Къэлэдэсхэм Хаморэрэ ащ ыкъо Шехемрэ адырагъэштагъ. Къэлэ хъулъфыгъэхэр зэкӏэ сунэт ашӏыгъэх. Ящэнэрэ мафэм ахэр зыщысымэджагъэхэм Якъубэ ыкъуитӏу, Динэ ышыхэу Симеонрэ Левийрэ шъхьадж ичатэ къышти, пэрыохъу ямыӏэу къалэм дахьэхи, зэкӏэ хъулъфыгъэхэр аукӏыгъэх. Хамори ащ ыкъо Шехеми чатэкӏэ аукӏыгъэх. Етӏанэ Шехем иунэ Динэ къыращыжьи, къэкӏожьыгъэх. Етӏанэ Якъубэ ыкъохэр укӏыгъэхэм адэжь къэкӏожьхи, ашыпхъу ынапэ зыщытырахыгъэ къалэр ахъункӏагъ. Ахэмэ сыд лӏэужыгъоу къалэм дэлъыгъэри, шъофым рагъотагъэри аштагъ. Зэкӏэ ахэмэ ямылъку зыдаштагъ, зэкӏэ ясабыйхэри, яшъузхэри гъэрэу аубытыгъэх, зэкӏэ унэмэ арылъхэри зэрапхъуагъэ. Якъубэ Симеонрэ Левиерэ ариӏуагъ, Мы чӏыгум щыпсэухэрэм салъэгъу мыхъоу шъушӏи, тхьамыкӏагъо къысфэшъухьыгъ. Сэ цӏыфэу сиӏэр макӏэ, сэ къыспэуцужьынхэу къызэрэугъоинхэшъ, сэри, зэкӏэ тилӏакъуи тагъэкӏодыщт. Ау Симеонрэ Левиерэ ятэ къыраӏожьыгъ, Тэ тшыпхъу бзылъфыгъэ хэтакӏом фэдэу удезекӏо хъущтэп. Тхьэм Якъубэ къыриӏуагъ, Къэтэджыри, Бетэлы кӏо, ащ щыпсэу. О пшэу Есау зышӏобгъэбылъэу узыхэхьажьым, зыкъыозгъэлъэгъугъэ Тхьэм пае къурмэншӏыпӏэ ащ щыгъэпс. Якъубэ ежь иунагъуи зэкӏэ ицӏыфхэми ариӏуагъ, Хымэ тхьэ сурэтэу шъуиунэмэ арытхэр чӏэшъудзых, зышъуукъэбзыжь, шъуищыгъынхэри зэблэшъухъух. Бетэл тыкӏощт, ащ сэ къурмэншӏыпӏэ щызгъэпсыщт. Тхьамыкӏагъом сызыхэт мафэм сыкъызэхэзыхи, сызытет гъогум щысигъусэгъэ Тхьэм пае. Зэкӏэ хымэ тхьэ сурэтэу аӏыгъыгъэхэр, тхьакӏумпылъэу атхьакӏумэмэ апылъыгъэхэри Якъубэ къыратыгъэх. Якъубэ ахэр Шэхем пэмычыжьэу щыт чъыгаем ычӏэгъы щичӏытӏагъэх. Етӏанэ ахэр ежьагъэх. Тхьэм ищынагъо къэлэ гъунэгъухэм адэсхэр зэлъиубытыгъагъэхэти, Якъубэ ыкъомэ алъежьагъэхэп. Ханаан хэгъэгум ит Лузэ, джы Бэтӏелджэ заджэхэрэм, Якъубэ къэкӏуагъ, ежьыри зэкӏэ игъусэ цӏыфхэри. Ащ къурмэншӏыпӏэ щигъэпси, а чӏыпӏэм цӏэ фишӏыгъ, Эл-Бэтӏел, сыда пӏомэ ежь ыши зышӏуигъэбылъэу зыкӏеӏэжьым, мы чӏыпӏэм Тхьэм зыкъыщыфигъэлъэгъуагъ. Якъубэ Паддан-Арам къызекӏыжьым, Тхьэр ащ джыри къыфэлъагъуи ынэшӏу къыщифагъ. Тхьэм ащ къыриӏуагъ, О пцӏэр Якъуб, ау тапэкӏэ Якъуб къыуаӏожьыщтэп. Джы щегъэжьагъэу о пцӏэр Израил. Джаущтэу ащ къыфиусыгъ Израил. Ащ джыри Тхьэм къыриӏуагъ, Сэры Тхьэу зэкӏэ зыфэукӏочӏырэр. Орэбагъу ыкӏи пхэрэхъу, цӏыф лъэпкъ о птекӏыщт, цӏыф лъэпкъыбэ, пачъыхьэхэр о къыптекӏыщтых. Ибрахьимрэ Исхьакърэ ястыгъэ чӏыгур ори къыптекӏыщтхэмэ ястыщт. Тхьэр зыӏокӏыжьым, ар къыщыдэгущыӏэгъэ чӏыпӏэм Якъубэ саугъэт щигъэуцуи, ащ тырикӏагъ санэрэ дагъэрэ. Якъубэ а чӏыпӏэм Бетел фиусыгъ. Бетел дэкӏыгъэхэу Ефрат нэсынкӏэ джыри чӏыгуонэ заулэ къэнагъэу Рахел лъфагъэ. Лъфэныр ащ къин дэдэ къыщыхъугъ. Сабый къыфэхъуным икъин зыхэтым мамыкум ащ къыриӏуагъ, Умыщын, джыри зы шъао уиӏ. Ыпсэ зыщыхэкӏыным Рахел ыкъо Бенони фиусыгъ, ау ятэ ащ Бениаминкӏэ еджагъ. Рахел лӏагъэ, Ефрат, джы Бетлехем зыфаӏорэм, екӏурэ гъогум дэжь щычӏалъхьажьыгъ. Ащ икъэунэ Якъубэ саугъэт тыригъэуцуагъ. Ар непэ нэсыжьэу Рахел икъэунэ исаугъэт. Якъубэ къо пшӏыкӏутӏу иӏагъ. Лые ыкъохэр, Якъубэ иапэрэ сабыеу Реувен, ащ ыужы Симеон, Левий, Иудэ, Иссашхар ыкӏи Зевулун. Рахел ыкъохэр, Юсыфрэ Бениаминрэ. Рахел иунэӏут бзылъфыгъэ Билхьэ ыкъохэр, Данрэ Нафталийрэ. Лые иунэӏут бзылъфыгъэ Зилпэ ыкъохэр, Гадрэ Ашэрэ. Ахэр Якъубэ ыкъохэу Паддан-Арам къыщыфэхъугъэхэр арых. Якъубэ ежь ятэу Исхьакъ ыдэжь къэкӏуагъ. Ар Мамрэ, Кириат-Арбэ, джы Хеврон зыфаӏорэм, щыпсэущтыгъ. Илъэсишъэрэ тӏокӏиплӏырэ Исхьакъ ыгъэшӏагъ. Исхьакъ лӏагъэ, ылъэпкъи хэхьажьыгъ, жъы хъугъэу щыӏэныгъэми ыгъэрэзагъэу. Ыкъохэу Есаурэ Якъубэрэ ар чӏалъхьажьыгъ. Ятэ нахьыпэкӏэ зэрисыгъэ Ханаан хэгъэгум Якъубэ итӏысхьагъ. Мары Якъубэрэ ащ къытекӏыгъэхэмрэ якъэбар. Юсыф илъэс пшӏыкӏубл ыныбжьыгъ. Ышыхэм ямыхъун зекӏуакӏэ икъэбар ятэ нигъэсыщтыгъэ. Израил адрэ ыкъохэм анахьэу Юсыф шӏу ылъэгъущтыгъэ, сыда пӏомэ ар ижъышъхьэм ыгъотыжьыгъагъ, аужыпкъэм ащ щыгъын къолэн ритыгъагъ. Зэш пстэуми анахьэу ар ятэ шӏу зэрилъэгъурэр ахэмэ алъэгъугъ. Юсыф зэгорэм пкӏыхьапӏэ ылъэгъугъ. Ащ ахэмэ ариӏуагъ, Пкӏыхьапӏэу слъэгъугъэм мо шъукъедэӏу. Бганэхэр губгъом щытэпхъы фэд, мары сэ сибганэ занкӏэу къэуцугъ, шъо шъуибганэхэр ащ хъураеу къеуцокӏыхи, сэ сибганэ шъхьащэ къыфашӏыгъ. Ащ ышымэ къаӏуагъ, О тэ пачъыхьэ укъытфэхъунэу пшӏоигъоу ара? О пӏэ тилъы хъунэуи? Ипкӏыхьапӏэхэмрэ игущыӏэхэмрэ апае ар джыри нахь лъэшэу алъэгъу мыхъу хъугъэ. Ежь Юсыф джыри ащ нэмыкӏ пкӏыхьапӏэ ылъэгъуи, ышымэ ар къафиӏотагъ. Сэ пкӏыхьапӏэ слъэгъугъэ, тыгъэми, мазэми, жъогъо пшӏыкӏузми сэ шъхьащэ къысфашӏы фэдэу. Яти ышыхэм япкӏыхьапӏэр къызафеӏуатэм, яти ащ къегыеу къыриӏуагъ. Сыд пкӏыхьапӏа плъэгъухэрэр? Сэри уяни о пшыхэри чӏыгум нэс о шъхьащэ къыпфэтшӏынэу уадэжь тыкъэкӏонэу ара? Ышымэ ащ агу къыфыхэкӏыщтыгъ, ау ятэ а къэбарыр ыгу риубытагъ. Зэгорэм Юсыф ышыхэр ятэ имэлхэр Шэхем ыдэжь щагъэхъунэу кӏуагъэх. Израилы риӏуагъ Юсыф, Кӏо, Пшыхэр узынчъэхэмэ, былымхэм язытети къеплъ, джэуапӏи къысфахьыжь. Юсыф ышмэ ауж ихьи, ахэр Дэтан къыщигъотыгъэх. Ахэмэ ар чыжьэкӏэ къалъэгъугъ, анэсыфэ нэс ар зэраукӏыщтыр зэхалъхьэу аублагъ. Ахэмэ зэраӏожьыгъэ, Мары пкӏыхьэпӏэ лъэгъур къакӏо, тыукӏынышъ, машэ горэм итыдзэжьын, хьакӏэ-къуакӏэмэ ашхыгъэу тӏощт. Теплъын ащ ипкӏыхьапӏэмэ къарикӏырэм. Ар Реувены зэхихи, Юсыф къыгъэнэжьыгъ. Тэшъумыгъэукӏ, ыӏуагъ ащ, сыд пае лъыр дгъэчъэна? Тэ тӏэджэ тыукӏыным нахьэу шъоф нэкӏым ит машэм ишъудз. Аущтэу ащ зыкӏиӏуагъэр ар псаоу къыгъэнэжьынышъ, ятэ ритыжьынэу арыгъэ. Юсыф ышымэ адэжь къызэкӏом, Ахэмэ ащ щыгъын къолэнэу щыгъыгъэр щатхъыгъ, аубыти машэм радзагъ. Машэр нэкӏыгъэ, псы итыгъэп. Зэшыхэр шхэнхэу тӏысыгъэ къодыеу зэплъэхэм, алъэгъугъ, Исмахьил цӏыфхэм якараванэу Гилеад къикӏырэр къакӏо. Ахэмэ ямахъшэхэм стиракс чъыги, бальзами, ладани Мысырым ащэ. Иудэ ышымэ ариӏуагъ, Тшы тыукӏымэ, сыда шӏуагъэу хэлъыр, ащ ылъ дгъэбылъын фае хъущт, ащ нахьышӏу Исмахьил цӏыфхэм ар ятщэмэ, тэ тӏэ ащ нэмысыгъэу хъущт. Сыд ӏо фаеми ар тэ тшы, зы пкъынэ-лынэ тыщыщ. Зэшыхэм ащ дырагъэштагъ, Исмахьил цӏыфмэ тыжьын тӏокӏыжьы аращагъ, адрэхэми Юсыф Мысырым ащагъ. Реувэн къэкӏожьи машэм иплъагъэти, Юсыф исыжьыгъэп. Гукъэошхом хэтэу ащ ищыгъынхэр зэӏитхъыгъэх. Ышымэ адэжь къыгъэзэжьи Реувэн ариӏуагъ, Шъэожъыер щыӏэжьэп. Адэ сэры, тыдэ сэ сыкӏощт? Зэшымэ Юсыф ищыгъын ашти, ачъэжъ аукӏи, щыгъыным лъыр щафагъ. Щыгъын къолэныр ятэ фахьыжьи раӏуагъ, Мыр тэ къэдгъотыгъ, еплъ, о пкъо ищыгъына мыр? Якъубэ еплъи къэкууагъ, Мыр скъо ищыгъын, хьакӏэ-къуакӏэмэ ар ашхыгъ. Ары, Юсыф зэхацунтхъагъ. Якъубэ ищыгъынхэр зэхицунтхъэхи, шъыгъо щыгъынхэр щилъагъэх, мэфабэрэ ыкъо ыгъэягъ. Ыкъохэри ыпхъухэри ар агъэрэхьатынэу къызэрэугъоигъэх, ау Якъубэ рэхьатынэу фэягъэп. Нэшхъэигъэм сыхэтэу, ыӏуагъ ащ, скъо дэжьы хьадрыхэ сыкӏожьыщт. Аущтэу зэпимыгъэоу Юсыф ыгъаещтыгъэ. Юсыф Мысырым ащагъ, фырхьауным икъэухъумакӏомэ ятхьаматэу Мысырым щыщэу Потифар ар Исмахьил цӏыфэу къэзыщагъэмэ ащищэфыгъ. Зиусхьаныр Юсыф игъусагъэти, ащ иӏофхэр дэгъоу кӏощтыгъэх. Мысырым щыщэу ежь изиусхьани иунэ ар щыпсэущтыгъэ. Ар зыфэлэжьэрэ цӏыфым Зиусхьаныр ащ зэрэкӏыгъури, зэкӏэ ышӏагъэр Зиусхьаным къызэрэдигъэхъурэри ылъэгъугъ. Юсыф бысымыр нэшӏукӏэ къызэригъэплъыгъ, иунэӏути хъугъэ. Етӏанэ иунэ ӏофхэр зэрихьанхэу ыгъэуцугъ, зэкӏэ иӏагъэр ащ ыӏэ рилъхьагъ. Джащ щегъэжьагъэу Юсыф ихьатыркӏэ мысырылӏым ыӏэ пстэуми, унэми, губгъоми, сыд лӏэужыгъоу ащ риӏагъэм Зиусхьаным ынэшӏу къыщифэщтыгъэ. Юсыф ыпкъыкӏи ынапэкӏи дэхагъэ. Изиусхьаны ишъузы ынаӏэ къытыридзи, къыриӏуагъ, Къыздэгъолъ. Ау ащ ыдагъэп, джэуап ритыжьыгъ. Сизиусхьан зыфэгумэкӏын гори иунэ щыриӏэжьэп, зэкӏэ имылъку сӏэ къырилъхьагъ, ежь фэдэу мы унэм ӏофхэр щысегъэзекӏох. Ощ нэмыкӏэу сэ ащ фит сызфимышӏыгъэ щыӏэп, сыда пӏомэ о ащ уришъуз. Адэ сыдэущтэу ащ фэдэ бзэджэгъэшхор сэ тшӏэна, Тхьэм ыпашъхьэ псэкӏод къыщысхьэу? Аущтэу ащ мафэ къэс Юсыф къыриӏоу, ежь ащ дэгъолъынэу ыкӏи кӏыгъунэу ымыдэу зыщэтым, зэгорэм иӏофхэр ышӏэнхэу ар унэм ихьагъэу, унагъом щыщ хъулъфыгъэ гори имысэу къычӏэкӏыгъ. Бзылъфыгъэр ащ ищыгъын къетхъуи къыриӏуагъ, Садэжь къэгъолъ. Ищыгъын къыӏэкӏигъани, унэм зэрикӏыжьыгъэр бзылъфыгъэм зелъэгъум, иунэ ис хъулъфыгъэмэ къяджи ахэмэ ариӏуагъ, Шъуеплъ, тынапэ тырихынэу силӏ тэ джурт къытфищагъ. Лӏыгъэкӏэ къыздэгъолъынэу ар садэжь къэкӏогъагъ. Сэ сыкъэкууагъ, сыкъэкӏыигъ, куо-хьао къызэрэтшӏыгъэр зызэхехым, ищыгъын садэжьы къырини кӏитхъужьыгъ. Изиусхьан къэкӏожьыфэ Юсыф ищыгъын ащ ыдэжьы щигъэӏагъ. Уипщылӏы джары къысишӏэ шӏоигъуагъэр ыӏуи ишъузы къызыреӏом, зиусхьаныр лъэшэу къэгубжыгъ. Юсыф аубытынышъ, пачъыхьэм ихьапсы чӏэсхэр зычӏэс хьапсым чӏадзэнэу унашъо афишӏыгъ. Ау Тхьэр Юсыф гъусэ къыфэхъугъ, ежь ишӏушӏагъэкӏэ хьапсым иӏэшъхьэтеты зэкӏэ хьапсчӏэсхэр Юсыф ыӏэ къырилъхьагъэх. ӏофэу щашӏэрэ пстэумкӏи ар унэшъошӏы хъугъэ. Ащ ыӏэ илъым щыщ горэми хьапсым иӏэшъхьэтет лъыплъэщтыгъэп. Сыда пӏомэ Зиусхьаныр Юсыф игъусагъ, сыд ышӏагъэми Зиусхьаным зэкӏэ ащ къыдигъэхъущтыгъэ. А хъугъэ-шӏагъэмэ аужы тӏэкӏу тешӏагъэу Мысыр пачъыхьэм исэнэзехьэрэ ихьалыгъугъажъэрэ язиусхьанэу Мысырым ипачъыхьэ ыпашъхьэ мысагъэ щыряӏэ хъугъэ. Хьапсэу Юсыф зычӏэсыгъэм ахэр аригъэщагъэх. Ухъумакӏомэ ятхьаматэ ахэмэ ынаӏэ атетынэу Юсыф афигъэзагъэти, ар ахэмэ афэлажьэщтыгъэ. Зэгорэм Мысыр пачъыхьэм исэнэзехьэрэ ихьалыгъугъажъэрэ чэщым пкӏыхьыпӏэхэр алъэгъугъэх, шъхьадж ежь ипкӏыхьапӏэ мэхьэнэ шъхьаф иӏэу. Пчэдыжьыпэм Юсыф ахэмэ адэжь къызэкӏом, ахэр зыгорэм зэригъэгумэкӏхэрэр ылъэгъугъ. Сыда шъузгъэгумэкӏырэр? еупчӏыгъ ар фырхьауным иӏофышӏэхэу изиусхьаны иунэу къыдычӏэсхэм. Ахэмэ ащ къыраӏуагъ, Тэ пкӏыхьапӏэхэр тлъэгъугъэх, ау къарыкӏырэр къызэхэзыфын щыӏэп. Юсыф ахэмэ ариӏуагъ, Пкӏыхьапӏэхэм язэхэфын Тхьэр арыба зиӏофыр? Къысфэшъуӏуат сэ ахэр. Сэнэзехьэ нахьыжъым ипкӏыхьапӏэ Юсыф къыфиӏотагъ. Пкӏыхьапӏэ слъэгъугъэ, сэнашъхьэ бжалэр сапашъхьэ ит фэдэу. А бжалэм къутэмищ гот. Ахэмэ ахахъоу ригъэжьагъ, къэгъагъэхэр къыщылъэгъуагъэх, сэнашъхьэ къыпыкӏи игъо хъугъэ. Фырхьауным иӏэгубжъы ӏэкӏэ сӏыгъ, сэнашъхьэр къыпысчи фырхьауным иӏэгубжъэ ар исфызагъ, ӏэгубжъэр фырхьауным естыгъ. Мары ащ къикӏырэр, ыӏуагъ Юсыф. Къутэмищыр ар мэфищ. Мэфищ зытешӏэкӏэ, фырхьауным джыри удиӏэтэежьыщт, уичӏыпӏи уригъэуцожьыщт, ыпэум зэрэпшӏыщтыгъэм фэдэу фырхьауным ӏэгубжъэ ептызэ пшӏыщт. Уиӏофхэр дэгъу зыхъужьыхэкӏэ угу сыкъэгъэкӏыжьи шӏу къысфашӏ. Фырхьауным сигугъу фэшӏыри, мы унэм сищыжь. Сэ джурт чӏыгум сыкъыратыгъукӏыгъ, мыщи хьапсым сычӏадзэнэу мыхъун зи щытшӏагъэп. Хьалыгъугъэжъэ нахьыжъым Юсыф пкӏыхьапӏэр дэгъукӏэ къызэрэзэхифырэр ылъэгъугъэти, къыриӏуагъ, Сэ пкӏыхьапӏэ слъэгъугъэ тшъхьэ мэтэ хъэгъищ тетэу. А кӏыӏурэ матэм фырхьауным пае зэфэшъхьафэу хьалыгъугъажъэм ыгъэжъагъэр илъых, а матэм шхынэу илъхэм бзыухэр ахэуӏох. Юсыф джэуап къытыжьыгъ, Мары ащ къикӏырэр, мэтищыр, ар мэфищ, мэфищ зытешӏэджэ, фырхьауным ори удихьыещт, пылъапӏэм уапыригъэлъэнышъ, къолэбзыухэр пкъышъолы къыхэуӏохэзэ къыпщышхэщтых. Мэфищ зытешӏэм, фырхьауныр къыщыхъугъэ мафэм, ащ иунэӏутхэм апае ешхэ-ешъошхо ышӏыгъ. Ыгу къэкӏыжьыгъэх иунэӏутхэм ащыщхэу исэнэзехьэ нахьыжърэ ихьалыгъугъэжъэ нахьыжърэ. Сэнэзехьэ нахьыжъыр ичӏыпӏэ ӏуигъэхьажьыгъ, ыпэурэм фэдэу ӏэгубжъэр къыритынэу, хьалыгъугъэжъэ нахьыжъыр Юсыф къызэрэриӏуагъэм фэдэу паригъэлъагъ. Ау сэнэзехьэ нахьыжъым Юсыфи ар къызэрелъэӏугъэри щыгъупшэжьыгъ. Илъэситӏу зытешӏэм фырхьауным пкӏыхьапӏэ ылъэгъугъ. Икӏэрыкӏэу хэчъыежьи, джыри нэмыкӏ пкӏыхьапӏэ ылъэгъугъ. Фырхьауныр къэущыжьыгъ. Ар зэрэпкӏыхьапӏэр къыгурыӏуагъ. Пчэдыжьым ар гумэкӏыгъо хэфагъэу зэкӏэ Мысырым ис тхьэгурымагъохэри акъылышӏохэри къаригъащэхи, ипкӏыхьапӏэ ахэмэ къафиӏотагъ. Ау фырхьауным ар зими къыфызэхифын ылъэкӏыгъэп. Джащыгъум сэнэзехьэ нахьыжъым фырхьауным риӏуагъ, Сипсэкӏодышӏагъэр джы сыгу къэкӏыжьыгъ. Зэгорэм фырхьауныр ипщылӏхэм лъэшэу афэгубжи, сэри хьалыгъугъэжъэ нахьыжъыри сигъусэу хьапсым ухъумакӏомэ япащэ иунэ тычӏаригъэдзагъ. А зы чэщым тэ титӏум пкӏыхьапӏэхэр тлъэгъугъэх. Ащи тигъусагъ джурт кӏалэ ухъумакӏохэм япащэ ипщылӏыр. Тэ ащ типкӏыхьапӏэхэр къыфэтӏотагъэхэти, ащ шъхьадж пкӏыхьапӏэу ылъэгъугъэм имэхьанэ къытфызэхифыгъ. Тэ ащ типкӏыхьапӏэхэр къызэрэзэхифыгъэхэм фэдэуи хъугъэ. Фирхьауным Юсыф лъигъэкӏуагъэх. Гузэжъогъукӏэ ар хьапсым къычӏащыжьыгъ, аупсыгъ, ищыгъынхэр зэблахъухи, фирхьауным дэжь къэкӏуагъ. Фирхьауным къыӏуагъ, Сэ пкӏыхьапӏэ слъэгъугъэ, ау ар къысфызэхэзыфышъун щыӏэп. О зэраӏорэмкӏэ пкӏыхьапӏэр зэрэзэхэпхэу ащ лъыпытэу къикӏырэр къэоӏо. Ар сэ сӏэ илъэп, Юсыф джэуап къытыжьыгъ. Фирхьауным ишӏуагъэ екӏынэу Тхьэм джэуап къытыщт. Фирхьауным Юсыф къыфиӏотагъ, Сэ пкӏыхьапӏэ слъэгъугъэ, Нил нэпкъы сытетэу. Апкъыкӏэ пщэрыхэу, ятеплъэкӏэ дэгъухэу псыхъом чэмыбл къыхэкӏы. Ахэр нэпкъ зэхэкӏыхьагъэм щэхъух. Ахэмэ аужы нэмыкӏ чэмибли къыхэкӏы, одыхэу, теплъэджэ дэдэхэу, зэпкъырыуагъэхэу. Ахэмэ афэдэ Мысыр чӏыналъэм щыслъэгъугъэп. Чэм зэпкъырыуагъэхэу чэм одыхэм апэрэ чэмибли пщэрхэр ашхыгъэх. Сэ сыкъэущыжьыгъ. Етӏанэ нэмыкӏ пкӏыхьапӏэ слъэгъугъэ. Зы щэпкъым арызэу дэгъухэу шъхьибл къыпэкӏагъ. Ахэмэ аужы псыгъохэу, тхьамыкӏэхэу ыкӏи тыгъэжьым ыгъэгъугъэхэу шъхьибл къэкӏыгъ. Фышъхьэ одмэ шъхьибл дэгъухэр зи къэмынэу ашхыгъэх. Сэ ар тхьэгурымагъохэм къафэсӏотагъ, ау зими къысфызэхифышъугъэп. Юсыф фырхьауным риӏуагъ, Ар пкӏыхьапӏитӏоп, зы нахь. Тхьэм ышӏэщтымкӏэ фырхьауным макъэ къырегъэӏу. Чэм дэгъуиблыр, ар илъэсибл, фышъхьэ дэгъуиблыри, ари илъэсибл. Арышъ, ар зы пкӏыхьапӏэ. Одхэу ыкӏи теплъаджэхэу чэмиблэу апэрэмэ ауж псым къыхэкӏыгъэхэр илъэсибл. Джащ фэдэуи одхэу ыкӏи тыгъэжьым ыгъэгъугъэ шъхьиблыр, ахэри къыкӏэлъыкӏорэ илъэсибл гъабл. Мысыр хэгъэгум изэфэдэкӏэ илъэсибл гъэбэжъу къыщежьэ, ахэмэ аужы илъэсибл гъаблэ къэхъущт. Гъаблэм чӏыгур ыунэкӏыщт. Пкӏыхьапӏэр фырхьауным зэкӏэлъыкӏоу тӏо зэрилъэгъугъэм къикӏырэр, ар Тхьэм теубытагъэ хэлъэу зэрэрихъухьагъэр ыкӏи шӏэхэу ар зэригъэцэкӏэщтыр ары. Джы фырхьауным губзыгъэу акъылышӏоу лӏы къерэгъотри, ар Мысыр хэгъэгум ипащэу ерэгъэуцу. Фырхьауным зэрэхэгъэгоу къулыкъушӏэхэр щерэгъэнафэх. Илъэсибл гъэбэжъум къыкӏоцӏ Мысыр хэгъэгум къытекӏыщт лэжьыгъэм иятфэнэрэ ӏахь цӏыфмэ къаӏахынэу. Лэжьыгъэу а къихьащт илъэс дэгъухэм къэкӏыщтыр арэугъой, фырхьауным ынаӏэ тетэу ар гъомлапхъэкӏэ къалэхэм ащарэгъэтӏылъ ыкӏи къарэухъум. Джащыгъум хэгъэгум илъэсибл гъаблэу къыфэкӏощтым пае гъомлапхъэр гъэтӏылъыгъэ хъущт, хэгъэгуми гъаблэр зэпичыщт. Фырхьауными Юсыф игущыӏэхэр ыгу рихьыгъэх. Иунэӏутхэм ащ ариӏуагъ, Ащ фэдэ цӏыф ежь нэмыкӏэу къэгъотыгъуай, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зыгу илъэу. Фырхьауным Юсыф зыфигъэзагъ, А пстэури о Тхьэм къыпфызэӏуихыгъэшъ, ощ фэдэ губзыгъэрэ акъылышӏорэ щыӏэп. Джы къыщегъэжьагъэу зэкӏэ сиӏэр о бгъэӏорышӏэщт, уигущыӏэ зэкӏэ сицӏыфхэр рыгъозэщтых. Пачъыхьэ тахътэр ары ныӏэп ощ нахьи сызэрэнахь иныщтыр. Фырхьауным иӏэлъынэ къызыпихи, Юсыф ыӏэ къыпилъхьагъ. Лен дэгъу дэдэм хэшӏыкӏыгъэ щыгъынхэр щилъэхи, ыпшъэ дышъэ пшъэхъу къырилъхьагъ. Фырхьауным Юсыф риӏуагъ, Мары сэ фырхьауным сиунашъо. О уишӏэ хэмылъэу непэ щегъэжьагъэу Мысыр хэгъэгум зыми ыӏи щигъэсысыщтэп, лъэубэкъуи щидзыщтэп. Фырхьауным Юсыф цӏэ фишӏыгъ, Цафинат-Панеах. Ащ шъузкӏэ ритыгъ Асинат, Он щыщ дин пащэу Потифер ыпхъу. Юсыф фырхьауным ыпашъхьэ къикӏыжьи, Мысыр хэгъэгур зэкӏэ къыкӏухьанэу ежьагъ. Чӏыгум илъэсиблым къыкӏоцӏ гъэбэжъу иӏэу зы цэ пэпчъ ӏэбжыб къытыщтыгъэ. Илъэсиблым къыкӏоцӏ сыдрэ лэжьыгъэу Мысыр хэгъэгум щыбэгъуагъэр ащ зэӏуигъэкӏагъ. Лэжьыгъэр къалэмэ ащигъэтӏылъыгъ. Юсыф лэжьыгъэ бэдэдэ ыугъоигъ, хыӏушъо пшахъом фэдэу, арыти лъытэныри щигъэтыжьыгъ, сыда пӏомэ плъытэн плъэкӏыжьыщтгъагъэп. А лъэхъаным гъэблэ илъэсхэр къэмысхэзэ, Юсыф шъэуитӏу къыфэхъугъ. Юсыф ищыпэлъфы цӏэ фиусыгъ Менашэ. Ащ къикӏырэр Тхьэм щигъэгъупшагъ зэкӏэ ситхьамыкӏагъохэри сятэ иуни. Адрэм Ефраим фиусыгъ. Ащ къикӏырэр къин зыщысщэчыгъэ хэгъэгум сабыибэ къызыфэхъурэ цӏыфы Тхьэм сишӏыгъ. Гъэбэжъу илъэсиблэу Мысыр хэгъэгум щыӏагъэр текӏыгъ, Юсыф зэриӏогъагъэу гъэблэ илъэсиблыр къэсыгъ. Чӏынэлъэ пстэуми гъаблэ ащыӏагъ, ау Мысыр хэгъэгум тыдыкӏи лэжьыгъэ щыӏагъ. Мысыр хэгъэгум тыдэкӏи цӏыфхэр гъаблэм щигъалӏэхэу зырегъажьэм, цӏыфхэр лэжьыгъэ къаритынэу фырхьауным елъэӏухэу фежьагъэх. Фырхьауным къариӏуагъ, Юсыф дэжьы шъукӏуи ащ къышъуиӏорэр шъушӏэ. Дунаим изэфэдэкӏэ гъаблэр тетыгъ. Юсыф зэкӏэ лэжьыгъэ гъэтӏылъыгъэхэр къызэӏуиххи, мысыр цӏыфмэ лэжьыгъэр арищэу ыублагъ. Мысыр хэгъэгум гъаблэр нахь ины щыхъущтыгъэ. Хэгъэгу гъунэгъу пстэуми къарыкӏыхэти, Юсыф лэжьыгъэ щащэфынэу Мысырым къакӏощтыгъэх, сыда пӏомэ. Гъаблэр чӏыгум изэфэдэкӏэ щыхъушӏэщтыгъэ. Якъубэ Мысырым лэжьыгъэ зэрэщыӏэр зешӏэм, ыкъомэ ариӏуагъ, Сыда шъузкӏызэплъыжьырэр? Мысырым лэжьыгъэ щыӏэу аӏо, шъукӏуи ащ лэжьыгъэ къыщышъущэф, гъаблэм тимыгъэлӏэным пае. Юсыф ышипшӏ лэжьыгъэ къащэфынэу Мысырым къэкӏуагъэх. Ау Биниамин Юсыф ыш Якъубэ адигъэкӏуагъэп, тхьамыкӏагъо горэ къыщымышӏыгъагъот ыӏуи. Израилы ыкъохэр лэжьыгъэ къэзыщэфырэ купмэ ахэфагъэх. Юсыф ышыхэри къекӏолӏагъэх, анэгу чӏыгум енэсэу ащ шъхьащэ къыфашӏыгъ. Юсыф ышыхэм къяплъи къышӏэжьыгъэх, ау хымэ фэдэу зишӏи пхъашэу къяупчӏыгъ, Шъо тыдэ шъукъикӏыгъа? Ахэмэ джэуап къатыжьыгъ, Ханаан хэгъэгур ары. Юсыф ышыхэр ышӏэжьыгъэх, ау ежь ахэмэ къашӏэжьыгъэп ныӏа? Юсыф ахэмэ апае пкӏыхьапӏэу ылъэгъугъагъэхэр ыгу къэкӏыжьыхи къариӏуагъ. Шъо шъуплъэкӏо дэӏуакӏоу тихэгъэгу мэхапӏэу иӏэхэр зэжъугъэлъэгъунхэу шъукъэкӏуагъ. Хьау, тизиусхьан, къаӏуагъ ахэмэ, уипщылӏхэр гъомлапхъэ ащэфынэу къэкӏуагъэх. Тэ, о уипщылӏхэр, аӏуагъ ахэмэ, зэш пшӏыкӏутӏу тэхъу, зы цӏыфэу Ханаан хэгъэгум щыпсэурэм тырикъох, анахьыкӏэр джы тятэ кӏыгъу, тащыщэу зыр щыӏэжьэп. Юсыф ахэмэ къариӏуагъ, Адэ сэ къэсӏуагъэба, шъо шъуплъэкӏо дэӏуакӏу, ау тэ шъутыуплъэкӏущт. Фырхьауным егъашӏэкӏэ тхьэ сэӏо, шъушынахьыкӏэ къэмыкӏоу мыщ шъо шъурагъэкӏыжьыщтэп. Шъуащыщ горэ жъугъакӏори шъушы къерэщ, шъо мыщ шъущаӏыгъыщтыгу, нэрылъэгъу къэхъущт, къашъуӏорэр шъыпкъэмэ. Мэфищрэ къагъэгъунэнхэу Юсыф ахэр хьапс аригъэшӏыгъэх. Ящэнэрэ мафэм Юсыф ахэмэ ариӏуагъ, Сэ къызэрэсӏоу шъушӏымэ, ащыгъум псаоу шъукъэнэщт, сыда пӏомэ сэ Тхьэм сыщэщынэ. Шъо шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфэу шъущытмэ, зэшымэ ащыщэу зы мы унэу шъузщаӏыгъэм къерэн. Адрэхэм шъуиунагъохэу гъаблэм ыгъалӏэхэрэм апае лэжьыгъэр арэщи, шъушынахьыкӏэ ягъусэу къарэгъэзэжь. Шъуигущыӏэхэр къэшъыпкъэжьхэмэ, псаоу шъукъэнэщт. Псэкӏодэу аӏуагъ ахэмэ тшыкӏэ тшӏагъэм пае тэпщынэжьы. Тэ тлъэгъугъэба ар тхьамыкӏагъо зыхэтыгъэр, ау тыгу егъугъэп къытэлъэӏу зэхъум. Джащ пае джы тэри тхьамыкӏагъом тыхэфагъ. Реувен ащ къыхигъэхъуагъ, Сэ къышъосӏогъагъэба, кӏэлэхъумкӏэ псэкӏод шъумышӏэ, ау шъо шъудэӏогъагъэп. Джы ащ ылъ тагъэпщыныжьы. Ахэмэ ашӏэщтыгъэп аӏорэр Юсыф къызэрэгурыӏорэр. Юсыф ахэмэ акӏэрыкӏи, къэгъыгъ. Етӏанэ къыгъэзэжьи джыри адэгущыӏагъ, етӏанэ Симеон къахищи, ахэмэ алъэгъузэ ар зэкӏоцӏапхэнэу унашъо ышӏыгъ. Ахэмэ ядзыомэ лэжьыгъэр арызы ашӏынэу, шъхьадж итыжьын идзыо афыралъхьанышъ, гъогу гъомыли аратынэу Юсыф ариӏуагъ. Джаущтэуи афашӏагъ. Къаратыгъэ лэжьыгъэр ящыдмэ атыралъхьи, ядэжь ежьэжьыгъэх. Ахэмэ ащыщ горэм чэщ гъэпсэфыгъом ищыды ӏус ритынэу идзыо къызетӏатэм, итыжьын ылъэгъугъ. Мары, ычыӏу телъ. Арыти ышмэ ариӏуагъ, Ситыжьын къысатыжьыгъ. Мары ар, ычыӏу телъ. Ахэр агукӏэ къэгумэкӏыгъэх, щтагъэхэу, зэупчӏыжьыхэу фежьагъэх, Сыд лӏэужыгъуа тэ Тхьэм къытишӏэрэр?